Bonsoir à tous et bienvenue sur Kanal Austral dans l'émission L'artiste de la semaine. Cette fois encore, comme disait un bon créole, i shap pa. Nou lé toujour la, isi, Bassin Labou, puisque ces derniers temps, nou tourn bokou Bassin Labou isi, puisque il faut croire que le cadre lé agréable isi, nou lé antouré de verdure, et même de verdure qui change de couleur, comme derrière moi, comme ça, qui passe de l'orange au bleu, au vert et tout ça. Ben, c'est ici la magie de Bassin Labou. Et ce soir, l'artiste de la semaine, l'artiste de cette semaine sur Kanal Austral, i apèl Dado. Oui, i apèl Dado, hein. Li lé avèk moin zordi. Koman i lé, Dado ? Bonsoir. Hein ? Sa va bien ? Trankil. Hein, sa va bien. Dado, nou koné aou, nou, parske ou la déza vni isi avèk nou. Oui. Mé pa pou la kuizine. Ou la déza vni isi, pa pou la mizik, ou la déza vni isi pou la kuizine. Pou la kuizine, hein, pou in émision de kuizine, hein. Oui. Mé fo dir ke kan ou lé vni osi, sé la ou la apri ou té shantèr. Koman sa se fé ? Ben, au fait, kom mi lé ami avèk mésyé Zéclair, oui, donk li lans amoin dan la mizik. Hein ? Donk du kou, sé de la, lé shoz la parti, ma rant amoin, ma lans amoin. Ben, na lontan de sa ? Ben, néna in moman kan mèm. Hein ? Ouais. I fé apépré in bon 2 an, 3 an mèm. 2 an, 3 an. Ben, sa rankont koman sa ? Ben, an fin de kont, bon, dan nout pasé, nou ariv anou in ti dézagréman. Hein ? Ben, nou la rankont anou an prizon. Ah ouais, ouais, ouais. Au Port oubien sa, non, sa n'existe plus. Au Port, au Port. Au Port, au Port, au Port, ouais. Mé an prizon, au Port, laba, i fé la mizik a l'intérieur, tout. Ben, i fé la mizik. Sé ladan ke nou la rankont azot. Sé ladan nou la rankont anou. Hein. É moin, bon, mi èm la mizik dopi lontan. Ouais. Ben, mi té zoué la bas. In zour, kan li la arivé, ben, kom mi aprési son bann morso, li té vé inskri ali dan la mizik. A lépok, té moin responsab de la mizik. De l'orkès laba ? Voilà. Hein, hein. Donk, ma di, ben, vien ou. Ben la, nou la zoué, ben, li la émé koman mi té zoué. Ben, dopi, du kou, nou éstim anou kom in frèr. Ouais, ouais, ouais. Moin la vi, moin la romarké sa, hein. É laba, a la prizon, parske la poin de sekré, hein, nou pé dir, hein. Oui. Ou la di amoin, i pé dir, hein. Oui. Laba, la, lavé gitaris, lavé basis, lavé in ti pé de tout laba, alor. Ah oui, laba, ben, na tout, na, bon, shakinn i aport anou son ti lidé, son ti léspérians. Ben, nou rann kont ke na vréman de bon mizisien laba. Ah ouais. Ouais. Sof ke zot i zoué zot kaz, zot i oz pa zoué dan in group sa. Mé sé de trè bon mizisien. Ah ouais, ouais. Hein, é laba, san fé de gro mo, ouais, i néna le tan pou aprann. Néna le tan pou aprann, fo mèt la volonté osi. Mèt la volonté. Ben, fo mèt tèt an plas, ouais, ouais, ou lé solid, ouais, ouais, ou aprann. Ouais. É la, sété lé promié foi ke ou té shant, la, parske avan ou té basis, hein. Voilà. Talèr, nou va voir aou isi dan lémision antrin fé de la bas, parske ou sa zoué in instan avèk moin. Moin, mi sa pran la gitar ou la bas dan in instan, hein, mé dabitid, sé le kontrèr, hein, sé moin ki lé la bas. Mé la, sèt foi-si, pou in foi, sa shanj in ti pé. Parske i paré ke pou shanté é zoué de la bas an mèm tan, lé konpliké, sa, lé difisil, sa. Ben, koman ou fé ? Plin de jan i di amoin sa, mé amoin, a fors, koman dir, mi èm la mizik, mi èm shanté osi. Ben, du kou, ma pa rankont difikilté shanté, zoué an mèm tan. Ah bon ? Ouais. Hein, dakor. Fo dir ke ou té basis avan. Ouais. Mé kan ou té basis, ou té shant in ti pé dèrièr. Té shant in ti pé, bokou mèm. Bokou dèrièr. Parske mon frèr, li èm bonpé séga morisien. Ah bon ? Ben, donk, du kou, ben, nou labitid shanté konmsa. Ouais, ouais, ouais. Alor, donk, nou sa arivé a la mizik k'ou fé, le séga k'ou fé, hein. Ouais. Ou mèm, ou di amoin konmsa, ou nout frèr, i èm bokou la mizik morisièn, ouais, mé i fo kroir ke ou osi, ou shant bokou an morisien. Oui, sé sa mi di. Sé a fors ke dopi lontan, nou ékout séga, Marcelino, Carino, tousa. Ben, la pran in labitid. Donk, du kou, kan ma ékri mon shanson, ou ékri an morisien ? Ma ékri an morisien. É ou koz morisien ? Non. Ben, koman ou ékri an morisien, morso, si ou koz pa an morisien ? Mi koné pa, kom di pétèt mon gran kamarad Zéclair, pétèt, pétèt lavé in zansèt osi, té in pé morisien osi, hein ? Pétèt osi. Ki koné, hein ? Pétèt osi. Voilà, voilà, voilà. É défoi, i ariv osi ékri in pé an kréol La Rényon. Oui. Hein, hein. Oui. É dé morso, konbien ou néna konmsa dan in paké ? Ben, an tou, dan mon trik ke nou antrin fé la, la, mi parti déza si 10 morso la. 10 morso. Ouais. Hein, donk, i fo kroir ke nou nora in album bientôt, la. Oui, bientôt, hein, moi de séptanm, la. Moi de séptanm, 10 morso dedan. Ben la, nou fé lalbum de uit dabor. Ouais, dakor. Nou rogard koman i tourn. Ouais, hein. Kom sé la promièr foi, mi lans amoin. Ouais, ouais. Apré, ben. Ouais, ouais. Donk, si zot i voi in album, i apèl Dado, é ke i fé du séga, mé du séga morisien, hein, pa in rényoné, hein. Dedan, nou nora in ti pé de séga osi, fé an kréol. Oui, oui. Voilà, voilà, voilà. É ben, sa va èt, sé Dado, sa, hein. Ouais. Pa de de clip ankor pou linstan. Bin, la semèn proshèn, le clip i sort. Voilà, hein, donk du kou, nou nora lokazion pétèt de voir aou d'ici une quinzaine de jours chez nous, hein, le tan ke le clip i sort, hein. Mé la, tout de suite, la, sak nou sa fé, sé ke ou na gitar bas la akoté ou, la. Moin, mi sa pran mon gitar noir akoté, la. Épi apré, le promié morso ki apèl, koman se morso-la ? Pardonne-moi. Pardonne-moi, hein. Ouais. In morso an kréol morisien mèm, hein ? Kréol morisien, sa. In kréol morisien mèm. Ouais. Le morso, pou lé zami mizisien ki ékout anou, li komans an la, mi kroi. An fa dièz. An fa dièz, pardon, an fa dièz, pardon, hein. Sa, sé pou lé zami mizisien ki machin. Moin, si banna i vé pran zot gitar, épi apré, zot kaz akonpagn anou an mèm tan avèk zot gitar, zot piano, zot bas, zot néna. Ébin, le morso, li komans an fa dièz, hein, parske zénéralman, i fo donn le promié not. Oui. Apré, le rès i suiv, abitièlman. Voilà, hein. É bon, nou sa fé sa tout de suite parske na Richard an réji laba, i sa prépar tout pou nou la, tout de suite la. Ok. É an moin d'in éklèr, nou la fine ariv la avèk la mizik. É sété pa in jeu de mo, hein. An moin d'in éklèr, hein. Ouais. Parske son montan, sé zéklèr. Zéklèr. Voilà, voilà. Alé, nou par tout de suite, voilà, épi apré, nou retrouv dan in ti instan, apré se morso i apèl Pardonne-moi. Pardonne-moi. Sé bon ? Alé, sé parti. Moin, zordi le 1er zanvié. Mèm ki moin dan la pèn, mé moin souèt aou bone ané. Wi, moin té pé atann lé 12 moi dan lané. Manz in ti gazon ki to fine préparé. Momon, zordi le 1er zanvié. Mèm ki moin dan la pèn, mé moin souèt aou bone ané. Wi, moin té pé atann lé 12 moi dan lané. Manz in ti gazon ki to fine préparé. Momon, dépi ki moin ti piti, to donn amoin lamour, la zoi dan mon lékèr. Zordi, si moin mèt aou dan la pèn, mé pardonn amoin pou sa, na pa gard amoin dan lékèr. Momon, dépi ki moin ti piti, to donn amoin lamour, la zoi dan mon lékèr. Zordi, si moin mèt aou dan la pèn, mé pardonn amoin pou sa, na pa gard amoin dan lékèr. Touzour ékout sak moin fine di. Remèrsi nout momon tan ki li lé lor la tèr. Mèm si nou fé rien, nout momon lé touzour la mèm. Li donn anou son lamour kan nou pé sa nou tousèl. Touzour ékout sak moin fine di. Remèrsi nout momon tan ki li lé lor la tèr. Mèm si nou fé rien, nout momon lé touzour la mèm. Li donn anou son lamour kan nou pé sa nou tousèl. Momon, dépi ki moin ti piti, to donn amoin lamour, la zoi dan mon lékèr. Zordi, si moin mèt aou dan la pèn, mé pardonn amoin pou sa, na pa gard amoin dan lékèr. Momon, dépi ki moin ti piti, to donn amoin lamour, la zoi dan mon lékèr. Zordi, si moin mèt aou dan la pèn, mé pardonn amoin pou sa, na pa gard amoin dan lékèr. Mé pardonn amoin pou sa, na pa gard amoin dan lékèr. Mé pardonn amoin pou sa, na pa gard amoin dan lékèr. Pardonn amoin pou sa, na pa gard amoin dan lékèr. Ébin, nou lé la ankor isi, Bassin Labou, apré se morso Pardonne-moi, in morso k'ou shant a la bas, hein, dirèkteman, hein, épi moin, ma akonpagn aou a la gitar in ti pé, a ma fason, hein, mi koné pa si mi té grat in ti pé a la fason morisien. On l'a bien apprécié, té bien. Parske fèr de la gitar, an tou ka, se séga-la, ou na dé jan ki, la fason de Maurice é la fason de La Réunion diféran, hein. Diféran, oui. É pa tro, é mèm la bas osi, pa parèy, hein. Mèm la bas, sé parèy. Mèm pa, hein, i fo kroir ke nout séga lé pa tro loin, nou na 150 kilomèt ti sé pa nou. Ouais. É pourtan, néna sé diférans dedan, hein. Ouais. Voilà, é tout nout bann kamarad mizisien i konpran anou la, hein, kan nou koz konmsa, hein, voilà, hein. Ouais. Alor, Dado, dot morso konmsa ke ou la ékri, tout sé morso la ékri pandan ke ou lété, mi di an prizon, hein, oui, oui, pa de problèm, hein. Oui, non. Hein, kan ou lété laba, la prizon du Port, hein, la plipar dé morso la ékri laba. Oui. Hein, dakor. É koman ou té fé kan ou lété a lintérièr la, ou lété inspiré oubien kosa ou té fé pou té donn aou le moral, té donn aou lanvi d'ékrir ? Ben, moin, pèrsonèlman, parl pou moin, hein. Ben, kan ou lé laba dedan, in zour, fin de lané, out fami na le droi amenn in ti koli, in ti ropa ke zot la préparé pou la fin de lané. É sa, in zour, mon momon lé vini aport in trik pou moin, fin de lané. É kan moin la rogard sa, bon, la fé plézir amoin, é an mèm tan, la fé mal amoin, parske le zour la, bon, mon bann frèr, mon bann sèr, tousa, zot i travay. Donk, du kou, la pa u le tan pou ramenn amoin laba. É kan mon momon la vni laba pou ramenn le trik pou moin, é mon momon lé diabétik, li. Donk, du kou, li la gingn in ti féblès, é son diabèt la monté, tousala. Kan ma vi ali, koman li lété, sé pou sa, ben, ma tir shanson la, Pardonne-moi. Sé in fason pou moin demann pardon mon momon, alor. Ke, ouais, la soufrans ke ma mèt ali dedan. Donk, du kou, san indiskrésion, konbien de tan ou la pasé laba ? Ben, moin, pèrsonèlman, ma fé 11 an. 11 an ? Ouais. Ah ouais, dakor, dakor, dakor. Hein, hein. 11 an. 11 an, é, a in moman doné, a lintérièr laba, ou koné tout le moun. Koné tout le moun. Ou koné tout le moun, hein, hein. Ou lé mèm patron de lorkès osi, hein, 11 an apré, hein. Bon, oui, oui. Voilà, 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 hein. É sirtou, ou trouv le tan pou ékrir, alor. Ben oui. Donk sa, se morso ke nou vien de fèr la, sété in ti pé otobiografik, sété in ti morso ke ou la ékri an ou, an fonksion de bann zéta d'am, bann santiman aou. Voilà. Mé na dot morso ékri in ti pé plis lanbians, in ti pé plis, oui, oui, oui. Oui. É kan ou ékri konmsa la, kosa i pas dan out tèt ? Ben, koman dir, amoin, mi vizionn, koman fo dir sa ? Mi na labitid vizionn la vi koman i lé. Donk, du kou, mi itiliz sa pou moin ékri. Oui. Si zordi mi rogard tèl lévènman, la pas konmsa, konmsa, ben, mi éséy mèt ali an shanson. Ouais, ouais. Omoin konmsa, ben, sé mon toush pèrsonèl. Ouais, ouais, ouais. Konmsa. É a lintérièr, na dé kamarad osi, i vien, i koz in ti pé, i rakont in pé zot zistoir. É avèk sa, ou ékri osi in ti pé. Ah, ben oui, ben, talèr, nou va fé in ti morso Fanm la. Ouais. Sa, ma la ékri sa pou in gran kamarad isi, parèy, mi éstim ali konm mon frèr. Donk, li la pèrd son madam étan an prizon. É son madam la rofé sa vi déor. Donk, du kou, kan nou té koz, tout sé parol ke li la di, ma la retransform son parol an shanson. É voilà, la donn sa. Ah, dakor, dakor. Alor, lé bon, ok. Ouais, é la mizik la, ou la, na konbien de tan ou lé sorti la ? Ben la, i fé, va ariv 2 an ke mi lé sorti. 2 an, ou lé déor. Ouais. Hein, é pandan sé 2 an la, la mizik, ou la kontinié, ou la kontinié ankor ? Ah, ben oui. Ouais, ouais. Par rapor, bon, Zéklèr la touzour di amoin, li, sé pou sa mi aprésié ali, é mi di in big up pou li par rapor, sé kèlkin ke li la di amoin dopi an prizon, le zour ke mi sort, li lès pa moin tonbé. Li la sort avan ou, oubien li la sort avan moin. Ouais, ouais. Li la di amoin, bon, li lès pa moin tonbé. Le zour mi vé fé la mizik, son port lé ouvèr. Ah ouais, ouais, ouais. Donk, lété vré. Lété vré. Lété vré. Kan ou la sorti, ou pa ti voi ali ? Moin la sorti, moin la pa ti voi ali tout suit. Ali la apèl amoin. Ah ouais. Di amoin, ou lé la ? Mi di, oui. Toultan, li di amoin, vien, vien, vien. Mi té oz pa, mi di, té, èske mi gingn shanté vréman ? Ah, la prizon déor, pa parèy. Hein. Parske déor, la prizon, la poin piblik osi. Voilà. Hein ? Ou, anfin, ou lé dan piblik, dé jan ke ou koné, ki vien abitié avèk moin. Abitié aou, hein. É la, ben, kan mi sort, nou nora in piblik. Donk, du kou, falé amoin le tan pou mèt sa dan mon tèt, ke, voilà, fo mi fé plézir in piblik. Donk, du kou, ben, ma bien réfléshi, mintnan ma lans amoin. Ouais, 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 ouais. É la ou la komans shanté, hein, tèlman ke 2 an apré, ou sa sort out promié album la, in album de uit tit, ke nou voi. Épi ou néna ankor dot projé konmsa, ankor dan la mizik, ou vé avansé ankor ? Ah, ben oui. Ouais, nou vé avansé ankor dan la mizik. Bon, Zéklèr, li, konm mi sé, koman di sa, li la mont in studio, tousa. Donk, mi sa aprann dé shoz avèk li, é, koman dir, miksé pou fé tout sak i konsèrn la mizik, alor. Ouais, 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 ouais. Ouais, hein. Ébin la, moin, dakor. É pi apré, ou kontinié osi. Èske la, an déor, zot la u lokazion de fèr in ti orkès, in ti group avèk in batri, in gitar, in bas, in piano, dé shan, dé kèr, hein, zot na se ti group-la, la. Oui, oui, la, nou la an projé, nou lé antrin prépar sa, nou lé antrin mèt tout an plas. É bientôt, omoin, si néna in ti prestasion, in ti trik konmsa, bin, nou poura fèr trankil. Ouais, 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 ouais. Dakor, alor, OK, super. An tou ka, nou té kontan d'avoir aou avèk nou isi, hein. Alor, zis in ti késtion in ti pé pèrsonèl, hein, ke mi poz aou, hein, pèrsonèl, parske moin, moin la anvi de konèt, hein. Kèske i fé kan ou fine pas 11 an an prizon é ke ou sort déor konmsa ? Bin, koman dir, kan ou lé anfèrmé, bin, défoi, ou na tandans dir ke ou pran lo rol ke pandan 11 an ou la véki, é kan ou sort, é pétèt ou lé parèy. Mé apré, moin, pèrsonèlman, koman moin, moin la fé, moin la prépar amoin pou pa ke, kan mi ariv déor, mi roviv parèy ke kan mi lété andan. Parske andan, ou na in fason, ou lèv, mé amoin, mon zourné, sété, moin lavé in ti travay laba. Mi té oksilièr spor. Donk, mon zourné té lo spor. É lapré-midi, la mizik. Voilà, i tourn konmsa. Ouais. Mé kan ou ariv déor, pi parèy, ou na in fami, é i fo travay. Lé fasil pou réintègr aou dan la vi de lékstérièr konmsa ? Lé pa fasil, lé pa fasil. Sa, mi di vréman, lé pa fasil kan in gars i sort pou li adapt ali. Mé la volonté i vien de nou. Konpran ? Nou nora dé kou d'pous. Mé si nou, nou itiliz pa nout prop volonté pou nou avansé, nou avans pa. É a la prizon, a lintérièr, ou néna dé psikiat, dé psikolog, pardon, ki vien, ki ésplik aou koman prépar out sorti, parske véki 11 an a lintérièr, lorsk ou sort konmsa, lès aou aou mèm konmsa, la fami lé la osi ? Fami lé la. La fami lé la bokou. Fami i èd bokou. I èd bokou. Ouais. Donk, di kou, sé sa osi, i fo, i aport aou in gran èd. I forz aou. Mé apré, mantalman osi, fo lé solid. Ouais, ouais, ouais. Parske kan ou fé in gran tan konmsa, mèm si 2 zan, 3 zan, anfin, on va dir, i pé pasé. Mé o bout de 5 an, ou lé touzour anfèrmé. I pé fé aou in déklik a la tèt. Donk, di kou, voilà. Ouais. O dépar, ou lavé u konbien d'ané ? Koman ? O dépar. O dépar, sété pa 11 an, sété in pé plis. Bin oui. Sété in pé plis. É apré, avèk lé, koman i di sa, lé bonus, ke lé, avèk lé remiz de pèn. Lé remiz de pèn, voilà, lé remiz de pèn, hein, remiz de pèn, machin. La pèn i désann. La pèn i désann, hein. Donk, di kou, ouais, apré, i fo néna in bone konduit osi. Voilà, voilà. Ah. Hein, hein. Dakor, alor. An tou ka, isi, nou lé kontan d'avoir aou avèk nou pou la mizik konmsa. Nou koné ke de tout fason, ou sa ankor kontinié ladan, hein, é ke sur Kanal Austral, nou nora ankor lokazion de voir aou déza, parske nou na dé klip ki va sortir bientôt, hein. Promié klip, hein. Promié klip, sé kèl morso sa ? Sa fé ? Pardonne-moi. Pardonne-moi. Ouais. Dakor, hein. Donk, sété vréman in volonté de fèr lo promié klip sur se morso-la. Sur se morso-la. An omaz pou lo momon. An omaz pou mon momon ki, voilà, la bien soutni amoin. É mèm dan sa maladi, la zamé lès amoin tonbé. Dakor. Donk, ma fé se morso-la pou li. Dakor. An tou ka, mèrsi bokou, alor. Mèrsi. Ékout, mi lès aou fèr in ti remèrsiman pou out momon laba dirèkteman sur la kaméra, la. OK. Mé bon. Hein ? Bon, voilà, momon, ma fé in ti morso zordi pou sur Kanal Austral. Lo klip bientôt va sorti. Sé pou demann aou in pardon pou lo problèm ke moin la kozé, ke ou la mèt aou dan la pèn, tousa. Donk, voilà, zordi, bin, sé mon fason de demann aou pardon. Mèrsi bokou. Mèrsi pou tout lo moun ke la èd aou a remèt aou in ti pé sur se shemin-la. Ah oui. É nou sa fini tout de suit avèk in dernié morso la. Koman i apèl lo dernié morso ? Femme. Femme. Ouais. Dakor ? Lé bon, alor. OK. OK, an tou ka, mèrsi bokou. Mèrsi osi. Nou lété dan lémision L'artiste de la semaine, nou lété l'artiste de cette semaine sur Kanal Austral. É ou koné shemin mintnan, ou koné koman i fo fé pou revnir isi, bat in ti karé oir nou. Bah oui. Lé bon ? OK, alor, Dadou. Dadou. Dadou, alor, hein, é bin, nou nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de l'artiste de la semaine. Et puis après, ben, écoute, le clip de Dadou va tourner chez nous. On aura encore l'occasion de revoir. Allez, bon ? OK. Allez, nou retrouv la semaine prochaine. Allez. Oh fanm, oh fanm, oh fanm, oui, ta blès mon lekèr. Oh fanm, oh fanm, oh fanm, oui, té blès mon lékèr. Sagrin lamour ki moin néna dan mon lékèr. Kan ou fine kit moin alé, tou lé tan mon té al dan prizon. Vit ou mèn la vi fasil. Oh fanm, oh fanm, oh fanm, vit ou blès mon lékèr. Oh fanm, oh fanm, oh fanm, vit ou blès mon lékèr. Zoli parol ki té fine di amoin. Zordi té kit moin alé. Tou lé tan ki moin fine di atoi, ki té mèm mon lamour. Oh fanm, oh fanm, oh fanm, vit ou blès mon lékèr. Oh fanm, oh fanm, oh fanm, vit ou blès mon lékèr. Avèk le tan, moin éfas mon sagrin. Mon la pèn pé anvolé. Mé toi, kan ou mazine moin, vit ou larm pé koulé. Kan ou mazine koman nou té amouré, ki lamour ki nou partazé. Oh fanm, oh fanm, oh fanm, vit ou blès mon lékèr. Oh fanm, oh fanm, oh fanm, vit ou blès mon lékèr. Oh fanm, oh fanm, oh fanm, vit ou blès mon lékèr.